Malawi Today. Maswera banji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndamva mwana kuti ine ndikufuna Comrade Ntanywa. Sinayeneleka kupanga programu chigawo cha kumadzulo kuno, koma ndazika kamisa kunena kuti ndiyeneleka kupanga programu. Even Yesu Kristu anatilola nitiana tidze kwa ine ndi mdaliso waukulu umenewo. Kumene kuli mwana ameneyi amve mu mtima mwake kuti ine Comrade Ntanywa ndima mkondaso mwanayi. Ndi nkhani zikulu chigawo cha kumadzulo kuno choncho amalawi tamangani auzeni awo ali kutali amene anapita ku madziko atunga madzi auzeni kunena kuti Comrade Ntanywa uja wafika. Nthawi ino ndi nthawi imene tikuyembekeza kuti tizimva nkhanga zaona pafupi chifukwa kunjaku kwaopya MCP sikugona tulo ikuyesa kupanga maplani osiyana koma chimene chili chokondwesa kwambiri mulungu wakumwamba sakulola kunena kuti ziwembuzo zizichitika. Choncho amalawi ndi mapemphero athu nthawi zonse kunena kuti uyo mwini wake analenga kumwamba ndi dziko lapansi athe kuliteteza dziko la Malawi ndipo asalole kunena kuti satana mjerekezi apesenso danga lolamuliraso dziko la Malawi. Choncho ndiyambe chonchi chigawo cha kumadzulo ndibwere ndi nkhani yomvesa chisoni kwambiri imene yangochitika ku Kasongo. Nkhani imeneyi yachitika ku Kasongo chigawo cha kumadzulo kuno pamene olemekezeka a Enoch Chihana amene amapanga msonkhano wawo woyimayima. MCP anatuma zigawenga. Mukumbukira Malawi takhala tikukuuzani kunena kuti MCP inatulusa ma prisoners, inatulusa anthu amene anachajidwa kuti akhale kundende moyo wawo wonse. Zifwamba anazitulusa ndi cholinga chonoti akabwera kunja kuno azizapanga zawo chigawenga. Choncho timu ya Limpopo FM ili pa ground pena pali ponse kusakasaka kuti anthu amene anali mgalimoto imeneja ndi ndani, ndipo tikupasirani maina awo mawa. Sikaleso ya ife sitimachedwa kufufuza mawa tikupasani olo apolisiwo asamapite ndikumaka agwira, koma tikufuna tikanena boma likubweralo anthu amene wawa azayankhe. Choncho amalawi olemekezeka a Chihana apangidwa zawo chifwamba ndipo
mmene ndayankhulira kuti tikuyamika mulungu wakumwamba kunena kuti sanavulazidwe alephera kupanga zofuna zawo koma gulu lidathawa. Choncho galimoto imene imagwirisa ntchito zifambazi amagwirisa ntchito galimoto imene ndi number plate yake ndi KU2C. galimoto number plate KU2C ndi imene amagwirisa ntchito zifamba zimenezi, ndipo zifamba zonsezo zathawa. Nkhani takhala tikunena pa Limpopo FM kunena kuti chimene akuwasakira a Enoch Chihana ndi chifukwa chonena kuti akudziwa china chilichonse chimene chinachitika kuchikangawa. Nde anthuwa akuyesesa kuti achose moyo wa a Enoch Chihana ndicho linga chonena kuti akuti afufute maumboni, komatu mulungu wathu salola. Choncho tiyamike mulungu wakumwamba kunena kuti a Enoch Chihana apulumuka. Ndifuna ndikuthokozeni anthu nonse akukasungu ozungulira dera limene pamachitika zimenezi kuti munatuluka mwachangu ndikuthamanga ndikuzapulumusa a Chihana. Amalawi tiyeni tikhale ngati anthu akukasungu. Anthu akukasungu atopanso nawo ndi boma la MCP. Choncho tiyamike anthu akukasungu chifukwa chowateteza a Enoch Chihana. Ndafuna ndichenjeze inu aboma IMCP. Ndafuna ndikuchenjezeni munapita kuluchenza patawa ya kuluchenza mwakaika magadgets. Timu yathu ili pa ground tikachosa magadgets amenewo. Tikufuna tu chisankho chichikali cha free and fair. Wina asagwirise ntchito zina zake zosaziwika bwino kufuna kubera zisankho. Choncho tipita kuluchenza tikakwera patawa imeneyi. Amene akufuna kumenyana atipeza kumeneko chifukwa ife tufuna kupulumusa Amalawi. Ndesitingalole wina azikatenga zinthu zake ndikumakayika ndicho linga chonena kuti abere magadgets onse amene ayikidwa kuluchenza ndicho linga chonena kuti anthu aku Mozambiki akamaka vota network izikagwira bwino china chilichonse chiziyenda. Zimenezo timu yathu ikukachosa, zimene zizitineneretu timu yathu ikukachosa. Ngati sikachosa timu yathu ipanga chotekera china chilichonse kunena kuti magadgets amene ayikidwa kuluchenza asagwire ntchito. Anthu akuluchenza, anthu akuthyolo, anthu akumulanje azunzika kwambiri ndi boma limene lili. Ndelero mukufuna kuti kuvota kumene akufuna akasankhe munthu wakumtima kwawo zisakhale zimenezo, akasankhe munthu wina wake amene iwowo sakumfuna. Choncho anthu akumulanje musalole kuphunzitsidwa. Ngakhale zisiru zina zakumulanjeko zikubwera ndikumafuna kumatumikira. Ndifuna ndikuthokozeni amfumu. Ndifuna ndithokoze amfumu amene mwakana ndalama imene inatumizidwa ndi Lazarus Chakwera 4.5 billion. Ndalama imene anapasidwa Brown Mpinganjira. Brown Mpinganjira anapasidwa 4.5 billion kuti apite nayo kwa akuluakulu amulakho walomwe, komanso akakumane ndi amene amayang'anira mulakho walomwe amene wandi amuchena kwaye mpuluka. Amuchena kwaye mpuluka. Ndipo Brown Mpinganjira anapita ndi 4.5 billion kukapeza amuchena kwaye mpuluka, kunena kuti ndalama iyi mwapase afumu akaduya, ndipo mutengeso ndalama iyi mupereke kwa mafumu onse akumulanje, mafumu ang'ono mati magulupu. Ndalama iyi yachoka kwa Chakwera. Ndifuna ndikuthokozeni afumu amchenga kwaye mpuluka.
mwachidule ndingoti afumu ampuluka ndifuna ndikuyamikireni chifukwa afumu amenewa akana ndrama yokwana 4.5 billion. Mafumu achilomwe ochangamuka, si mafumu achichewa amene mitu mwawo mwangozasa zagule wa mkulu. Ndifuna ndikuthokozeni afumu mwaganiza anthu anu ndipo aikana ndrama ikuauza a Brown Mpinganjira kunena kuti musafune alomwe lero pamene mukufuna kuponya chisankho, chifukwa alomwe ndi anthu amodzi, ndi mtundu umodzi umene wavutika kwambiri mu boma limeneli la MCP. Ayawo avutika mboma limeneli la MCP, asena avutika mboma limeneli la MCP. Ndrama zanuzo bwerera nazoni. Choncho a Brown Mpinganjira abwerera ndi 4.5 billion imene anapasidwa kuti akapereke kwa mafumu achilomwe. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi ndati ndikudziwiseni kunena kuti maballot paper aja ayamba kubwera. Choyamba ndofuna ndilongosole kunena kuti chigawo chakumasana anthu amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission aulula kunena kuti chakwera akupanga chothekera china chilichonse kuti abere mavoti. Choncho magalimoto amene anyamula mavoti ochonga chigawo chakumadzulo kuno akuyendesedwa ndi asilikali amene ali okwiya ndi zimene zikuchitika. Akunyamula mavoti kupita nawo ku Lilongwe, komanso akunyamula mavoti ochonga kale kupita nawo ku Mzuzu. Mavoti ena akhala akubwera kuja ku Blantyre. Choncho Amalawi chigawo chakumadzulo kuno pali magalimoto amene akuyenda usiku uno amene akuyendesedwa ndi asilikali, ndipo gulu lina la asilikali linakonza dongosolo lonena kuti aigwetse galimoto imeneyi ndicho linga chonoti MCP iyaluke. Koma kunali kusagwirizana kunena kuti tangonyamulani zikafike kumene zikupitako tionesana chisankho chikayamba kuponyedwa. MCP ndifuna ndikuwuzeni zonena kuti ene plani imene mukuyipanga yonena kuti mubere chisankho sisteka. Apolisi sakukondwa, aame sakukondwa, ndi aame okhawo amene a Valentino Phiri akumatenga ndrama ndikumapasa. Kuli ma juniors tikunjaku, ma juniors kuti adzuke olozo noti uku kuli ame komanda sizigwira ntchito. Komanso si onse amene ala asilikali ku military amene akukondwa ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera.
choncho amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndati ndikuwuzeni kuti wogwira ntchito wina wa kumeki amayimbira m'bale wake ndikumuwuza zonena kuti azipani zotsutsa awina ndakayika ndi amamfunsa kuti bwanji mmene mutu munali mu restaurant ina kuwenera maumboni tili nawo zimene zachitika kuwenera. Choncho mafoto chonga akuyenda usiku uno kupatula aja taona Africa pandege abwinobwino aja, ndipo mmene tinanenera kunena kuti anthu amene akukayang'anira ma ballot paper amenewa ndi asilikali. Choncho asilikali amenewa samene tikwaziwa amilitariwa. Pali gulu la achinyamata aku kwa Msundwe amene apasidwa ma uniform aku military, komanso apasidwa ma ID, apangiridwa ma ID ngati kuti iwo ogwira ntchito ku military. 16 pa 17 September kuzakhala ntchito chifukwa ndikutha kuona asilikali ambiri akuzachosedwa ntchito chifukwa chonoti analowa kuti azizapanga za uchifwamba, chifukwa chonoti amatumidwa ndi Lazarus Chakwera. Choncho chigawo chakumadzulo kuno amalawi ndati ndikuwuzeni kunena kuti kunja kuno ndi zimene zikuchitika. Amalawi mwachangu ndati ndikuwuzeni nduna za boma zimene zikuthawisa ndalama kuthawisira ku Mozambique ndi Richard Chimwendo Banda akunkuyu Jessica Bwira, komanso wamkulu wa nkhondo Valentino Phiri, komanso amayi Merini Yolam. Anthu amenewa akuthawisa chuma Malawi kupita nacho kuja ku Mozambique. Rimpopo ndi Comrade Tajewa. Kunali mkumano dzulo madzulo kumene kunali Zolowere Daliso Kabambe, komanso ndi nduna zina za boma kuphatikizapo President mwini Lazarus Chakwera komanso aja Richard Chimwendo Banda. Tikuyankhula pano amalawi ndionena kuti Zolowere alonjezedwa akuti unduna wa Economic Planning and Development MCP ikawina iwo akaesesa kugwira ntchito imene alembedwa yopunganyiza yomayankhula zofoira apasidwa unduna umenewo. Ndibwereso mawa ndi nkhani zinaso za amenewa akabambewo, komanso mawa amalawi ndikubweranso ndi audio ya amayi Kaliyati mmene amapanga maplani ofuna kumupha Lazarus Chakwera. Rimpopo ndi Comrade Tajewa. Akweni maona ngati mukuchenjera kumamtukwana apita wa Mtarika, kumatukwana amayi Joyce Banda achina Kenny Nsonda, maona ngati mwachenjera. Ndi akweni mawa ndikubwera ndi audio imene ikulongosola maplani anu amene mapanga kufuna kumpha Chakwera. Ndiye ndikufuna Chakwerayo amve aziwe. Ndikubwera ndi audio imene amakambirana
ndipo munamtuma munthu ku Nigeria, munthu amene anagulisa nyumba yake kuno ndikupita ku Nigeria kuti akapange zothekera zonena kuti mpakana zitheke zonena kuti Lazarus Chakwera, zifukwa zimene Chilima anaphedwera chifukwa chonena kuti anthu inu munali pa plani pofuna kumpha Lazarus Chakwera, nde anakuchenjererani Lazarus Chakwerayo nde ma audio yake ndikubweresa mawali sikutiso tsiku lina tufuna amalawu muziziwa zinthu zimene zikuchitika muziko mwanu. Andalewa asamaone ngati ndochenjera akamapanga zinthu zawo. Anapita kwa Nsing'anga amene tikumutcha Kabudula ku Mozambique, nde audio ilipo amayi aja mmayankhula zopepera kumanena kuti Peter Mutharika olo kumpasa nsikana sangapange kena kalikonse. Mayi amene munangozolowera kuvulavula pena paliponse mukangona anyamata kumangowavulira kumathawa amuna anu akaliyati kumakagona ndi azibambo ayeni kumagona ndi achinyamata ayeni. Ndamumva nzanga wabakiri Mulozi aliko mashuga alimo mkatimo. Ndimalize chonchi inayo ndisungira ndimalize chonchi kunena kuti ndikufuna ndiyathokoze Mai Chinkango, ndikufuna ndithokoze Mai Chinkango amene Mai Chikwawa, ndikufuna ndithokoze Mai Chikwawa chifukwa chopulumutsa moyo wa Hastings Kajomba kumene kundi ku Thyolo ku Mangunda constituency. Amalawi dzulo timakamba nkhani ya ayeneka chigawo cha kumadzulo konkuno anapita kukapeza Mai Chikwawa ndi ndalama yokwana 2 miliyoni ndikuwauza zonena kuti auze zisisi za Hastings Kajomba mmene tinanenera mucha kuti ayeneka akufuna kumupha Kajomba. Choncho Eneka anatenga ndalama yokwana 2 miliyoni kukapasa Mai Chikwawa kunena kuti aululire zisisi za Hastings Kajomba. Koma Mai Chikwawa akana izi zachitika kumadzulo konkuno. Ndikatero Malawi ine ndinyamuke mawa ndikuuzani kunena kuti pali gulu lina limenenso likutchedwa akuti chani, pali gulu lina limene likutchedwa kuti Akazembe. Pali gulu limene likutchedwa Akazembe limene Lazarus Chakwera alilemba ntchito ndi ibwere kuti ndikuuzeni Amalawi kuti kodi ntchitoyo inali yotani. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo ndikufunireni usiku wabwino. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Asowe nanga Saulo Sichilima asowe Mwana ose yakula byo Zovuta zindabo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikoza kukhala kuti inagwera kuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima.
Ufuna mpesele gani? Ufuna mpesele ntanyiwa? Iwe wajibile ubozi mpesele ntanyiwa? Watu ufuna mpesele ndani? Takaje tetunduzo. Ufuna mpesele ndani? Ntanyiwa. Mungu panga kuine Mungu katika kuiwala ini maisa ndikulota ngoma ini Amalawi Chilima amene anapangisa kunena kuti Chilima amwalire ndi Mai Kaliati. Mai Kaliati chifukwa chonoti amakhulupirira mankhwala kwambiri, muione nkhope yawo mmene ikukalambira. Chifukwa chokhulupirira mankhwala kwambiri amamunamiza Chilima. Choncho Mai Kaliati ndi amene akuziwa za imfa ya Chilima, ndipo ndi amene anayambisa kunena kuti Chilima uja akaphedwe chifukwa amapita ndikumunamiza Chilima zinthu zimene sizingatheke. Mai Kaliati munthu oyipa kwambiri. kala jozi wandeke ijasindikana agwera andi usileha Malawi wokoti ndima wakona ngamita ima usikido fireman this nation ima wose man of Islam this nation ima wose role model for the young generation ima wose powerful Ndikuti Amalawi Patricia Kaliati audio imene yoyo akangoimva mumva kuti amwa poison azipa. Judas Iscariot anazipatu yekha atapanga choipa, Kaliati azipa oka. Ajima masia bala